Qırımdan yansılarnıñ nevbetteki mevzusı, qırımtatar milliy muzıkasıdır. Bugünki yayınımızda biz qırımtatarlarnıñ milliy muzıka añaneleri, çalğı aletleri ve körümli çalğıcılar aqqında ikâye etecekmiz. Merabanı sayğılı seyircilerimiz! Nevbetteki Qırımdan yansılar programmamıznen uzurıñızda bulunmağa pek memnunmız. Er milletniñ vazgeçilmez elementlerinden biri bu muzıkadır ve bugünki programmamız qırımtatar instrumentalistlerine bağışlana. Qırımtatar milliy muzıka añaneleri öz temelini qadimiy zamanlardan ala. Bu muzıkada Qırımda asırlar devamında yaşağan halqlarnıñ mirası aks etile. Halq avaları, bu em medeniyet, em tarih, em dünyabaqıştır. Tabiatnıñ güzelligi, dağ ve qayalarnıñ yüceligi, kökniñ sıñırsız olğanını aks-seda kibi duyula. Qırımtatar milliy muzıka Qara deñiz qısımnıñ muzıka añanelerine yaqındır. Lâkin digerlerden ayırğan özgün hususiyetleri de çoqtır. Orta asırlarda Qırım hanlarınıñ sırasında da istidatlı çalğıcılar ve bestekârlar olğan. Bu yerde ebette ekinci Gazi Geraynıñ añmaq lâzımdır. Hannıñ kendi qalemi astından çıqqan muzıka eserleri, notaları bizim künümizge qadar saqlanıp keldi. O devirlerde muzıka atta askerlerniñ arasında arbiy hızmette de çalınğan. Evel zamanlardan belli çalğıcılar halq arasında ürmet etilgen insanlar sayılğan. Çünki o qadar büyük informatsiyanı aqılda tutmaq bilgi talap etken. Toylar da eki-üç kün devam eterek, toy azbarında muzıka ve yırlar sesi bir daqqağa bile tınmağan. Al-azırda qırımtatar halq muzıkasınıñ eñ eyi qoruyıcıları toylar ve toy çalğıcılarıdır. Olarnıñ sayesinde milliy muzıka añaneleri qorqunç sürgünlik yıllarında ğayıp olmadı. İnsanlar saqlana-gizlene milliy yır ve oyunlarını icra ettiler. Diger nesillerge de ögrettiler. Al-azırda çalğı taqımnıñ sayısı çoqtır. Quvançlısı şu ki, bu taqımlar muzıkanı sevgen yaşlardan ibaret olğanı da istisna degil. Eger evel zamanlarda toy saibi tek olğan taqımlarnı davet etken olsa, şimdi canıñ istegen taqımlar ve çalğıcılar bar. Olarnıñ adları da milliyliknen bağlı. Yaş çalğıcılar esli-başlı ustalardan eski avalarnı, türkülerni ögrengenler. Demek bu miras ep keñişleycek ve endiden ğayıp olmaycaq. Qırımtatar milliy muzıkanıñ kerekli şekilde icra etmek içün eskiden qalma çalğı aletleri lâzimdir. Evel zamanlardan belli qırımtatarlarda milliy aletlerniñ sırasında böyle türleri ayırılıp turğan. Zurna, nefes yardımınen çalınğan alet. Eñ belli çeşiti tulup zurna, eçki ya da qoy terisinden yasalğan. Qaval, onı qamıştan azırlağanlar. Saz, telleri olğan alet. Asılında saz, ta orta asırlardan belli qullanılıp kelgen çalğı aletidir. Qırım hanları ve han sarayına yaqın olğan çalğıcılar meşur ve istidatlı saz çalğıcıları sayılğan. Bu yerde kene de Aşıq Umerni hatırlamamaq mümkün degil. Onıñ eñ yaqın sırdaşı kene de saz olğan. Biraz keççe, on sekizinci, on doquzıncı ve yigirminci asırlarnıñ başlarında saz esasen milliy yırlarnı icra etmek içün qullanılğan. Santır, kemançe, davul, çubuq davul, dare, dumbelek, bu adlar şimdi yalıñız milliy muzıkanen oğraşqan ve folklornı eyi bilgen çalğıcılarğa bellidir. Sovet Birligi devirinde milliy muzıka çalğı aletlerini tapmaq deyerlik çare olmağan edi. Lâkin al-azırda bu aletler ğayırdan canlandırıla. Qayd etmek kerek ki, yigirminci asırnıñ başlarında çalğı aletleri sırasına endi bizge belli olğan truba ve klarnet qoşuldı. Meselâ, trubanı askerlikte hızmet etken qırımtatarlar vatanlarına ketirip başladılar. Bugünki künde ise bir milliy yırnı ya da oyunnı truba ve klarnetsiz tasavvur etmek bile küç. Bugün bizim programmamızda qırımtatar instrumental muzıkasını dünyağa tanıtqan, Ukrainada nam qazanğan artist Enver İzmaylovdır. Enver bey, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sevgili arqadaşlar. Enver bey, muzıkanen çoq insan oğraşa, amma siz eñ qıyın devirlerde bile muzıkanı taşlamağan, bıraqmağan, ep inkişaf etken insanlardan birisiñiz. Qaydan o qadar muzıkağa sevgi yüregiñizde? Er yapqan işimiz Allağa çoq şükür demek lâzımız. Onıñ içün biz ne yapsaq, yürekten yapmaq kerek, çünki yüregimize töpeden kelecek bu şey. Em keley da. Bu insanğa dünya vatandaşı degen adnı bergenler. Onıñ repertuarında çeşit halq ve medeniyetlerniñ muzıka eserleri yer ala. Lâkin o, eñ evelâ qırımtatar halqınıñ evlâdıdır. Enver İzmaylov Özbekistannıñ Ferğana şeerinde dünyağa keldi. Aynı o yerde fagot çalğı aletinen bağlı sanatlar oquv yurtunda oqudı. Lâkin yürek tellerini tepretken ep gitara edi. İlleride de gitara ömürniñ yoldaşı oldı. Sesini eşitmek ve duymaq qabiliyeti bar edi. Onıñ yardımınen begengen muzıkanı ve yırlarını gitarağa keliştirip çala edi. Gitara ne vaqıt birinci sefer ömrüñizge kirdi? Hatırlap olasıñızmı? Menim Nuri emcem birinci sefer ketirgen edi gitaranı evge, başladı çalmaya, ondan şaşmaladım men. Pek neme, maña çoq acayip körüldi. Soñ yavaştan başladım o gitarada ögrenmeye, bir şeyler çalmaya. O zaman bizim ev, menim qorantamda anam-babam sanatçılar degil ediler. Olar işçiler edi. Amma qulaqları güzel eşitir ediler, muzıkalnıy bek ediler olar. Onıñ içün men yañğız öyle işte çıqtım bu bizim qorantandan muzıkant kibi. Menim dedem çalar edi. Ayttılar, bu zaman gitara, gitara değil, mandolina çalar edi Sudaqta. Zaman ile yalıñız oña ait olğan tehnik ve üslüp peyda oldı. Ve bugünki künde insanlar çalğıcını körmeden onıñ çalğanını birden tanıp olurlar. Enver İzmaylovnıñ çalğan usulı tepping dep adlandırıla. Tecribesi kösterdi ki, bu usul qırımtatar muzıkasına yaqındır, yani milliy avalarnı daa meraqlı şekilde icra etmege imkân aça. Enver İzmaylovnıñ muzıka ayatı pek faal sayılğan. Çalğıcı milliy bayramlarda, toylarda, qavehanelerde çalıp turğan. Çeşit yarışlarnıñ ğalibi ve iştirakçisi olğan. Dünyaca belli çalğıcılarnen beraber sanağa çıqqan. Bizde er şey bar, güzel minus, güzel aranjirovka, güzel plüs. Amma canlı muzık çoq az. O canlı muzık çalması, o Şelâle meselâ, da başqa, o beni biraz, bilesiñiz ne demek, canım ağırta, öyle demek. O, baqıñız, türklerniñ, Türkiyede nasıl sanatçılar canlı çalalar. Er, er köşede, er köşede eşitseñ, er salonda canlı muzık. Bizde öyle az. Bizde biznes, pop, biznes müzik. Onıñ içün fikrim az olsun, gruppalar, amma canlı olsun. 30 dane sanatçılar bir kontsertte çıqalar, birer dane şarkı, o da fonogramma. 1990-ncı senesi Enver İzmaylov ailesi ile Vatanı Qırımğa avdet ete. Bu yerde endi temel milliy avalarnı toplap başlay. Ğayet meraqlı sayılğan etno-caz üslübinde icra etip başlay. Bu üslüp ise çoq insanlarnı celp ete. Bunıñ ile birlikte 1995-nci senesi Minaret adlı muzıkal taqımında yolbaşçılıq yapa. İstidatlı çalğıcılar Narket Ramazanov ve Rustem Bari ile çalışa. Böyle bir fakt belli, taa Sovet Birligi devirinde keçirilgen sorav neticesinde Sovet Birligi gitaracıları arasında Enver İzmaylov altıncı yerni qazandı. Soñra çeşit yıllarda çet ellerde türlü yarışlarda iştirak etti, işke davet etildi. Enver İzmaylov kendisi üstünde toqtamay çalışa, ep yañı usullarnı ve yönelişlerni ögrene, merkezde ise etnocazdır. Onıñ sır ve qanunlarını talebelerine ögrete. Amma bu sanatnı sanamızğa çıqarmaq içün güzel ocalar kerek. Misal içün, er kim oca ola bilir, amma nasıl oca? Siz, menimce, em de men belesem, bütün halqımıznıñ fikrince, güzel bir oca olur ediñiz. Siziñ talebeleriñiz barmı? Talebeler bar, ebet. Şimdi men yabancı memleketlerde olam, onda master-klass yapar edim çoqsuları. Amma yabancı memleketlerde. Da, bunda da yapar edim. Bunda da bar, amma burada biraz maña zor, neçün deseñ, talebe çalışmaq talebe içün bunda kerek zaman. Ya bugün, yarın menim gastrolim, kontsertim olsa, men kelecem, yalan olacaq. Onıñ içün, çünki maña çoq biraz Qolay değil yapması bu ocalıq. Amma var internet, şimdi men, menim, biz, bizim yaşımızda balalar, sanatçılar, o zaman ne internet yoq edi, ne video, ne audio bar edi bizde, ögrendik de, Allağa şükür. Olara şimdi er şey bar. Açsañ, televizion Enver İzmaylov çalır, Stenli Jordan, pajalsta, ögren. Saña ocalıq ne kerekmey. Başıñ olsa, ögüñde olsa. Tamam, ögrenirsiñ. Biz tale, bizim ocalığımız uje internette bar, azır. İsteseñ, ögren. Enver İzmaylovnıñ eñ sevgen talebesi, bu, elbet, torunı Giray. Qartbabasınıñ torunı ile dueti bizni ayrette qaldırdı. Giraynıñ tek muzıka degil de, oyun ceetinden de pek istidatlı olğanını kördik. Enver İzmaylovnıñ qızı Leniye ise istidatlı yırcı. Alla tarafından oña zengin bir ses berildi. O da kendisini bir çoq yönelişlerde sıñap baqa, doğru bir yolnı seçe. Enver Özenbaşlı 1963 senesi Özbekistannıñ Andijan şeerinde dünyağa keldi. On bir yaşında eken qorantasınen Qırımğa avdet ete. Muzıka tasilini Keriç şeerindeki mektepte köre. Eñ büyük arzusı çalğıcı olmaq edi. Lâkin qırımtatarı olğan sebebinden muzıka oquv yurtuna qabul etmediler. Bu sebepten arzusını kerçekleştirmek içün Enver Özenbaşlı Rusiyeniñ Krasnodar şeerine ketmege mecbur ola. İstidatnı klarnet çalğı aletinde sınay. Özenbaşlı, bu elbette tahallüstır. Çünki Enver beyniñ eki taraftan ecdatları meşur Özenbaş köyünden. Enver usta kendisini diger adnen tasavur etip bile olamay. Çalğıcı balalıqtan muzıka müitinde östi. Üç qardaşı, çalğıcılar. Babası dostları arasında namlı yırcı olğan. Enver Özenbaşlı hatırlağanı kibi, qoluna çoqmarlarnı tuttırdılar ve şu daqqadan toy çalmaq Enver ustanıñ zenaatına çevirildi. Atta Qırımğa kelgen ilk kününiñ aqşamını da o toyda çalğıcı sıfatında keçirdi. Belli ki, sovetler zamanında er qırımtatarı elinden kelgenini qadar milliy areketke bir fayda ketirmege tırışqan. Sürgünlik yerlerinde er toyda Vatan avası adınen belli nağme çalmaq adet olğan. İnsanlar ise ayaqqa turıp imkânlarına köre para toplağanlar. Soñra bu paralar ana-Vatan Qırımğa avdet yoluna masraf etilgen. Bunı er çalğıcı tasdıqlay bile. Enver ustanı istidatlı klarnetçi ve qavalcı dep bileler. Lâkin kendisi külümsirep meraqlı bir sırnı aça. Qaval çalmağa Qırımğa qaytqan soñ çobanlıq yapıp ögrendi. Kün devamında qoy baqar eken, kendisini eglendirgen. İşte bunıñ ğayreti neticede büyük faydağa çevirildi. Enver bey eski qırımtatar çalğı aletlerinde ustalığını sergilep, bizni muzıkanıñ tılsımlı dünyasına daldırdı. Bunıñ adı zurna. Zurna, onıñ sesi açıq. Balaban orkestr, voyennıy orkestrlerde çalına. Ebet, cenk olğanda o strategiçeskiy orudiye. Amma qırımtatar aleti. Ebet, temiz, eski qırımtatar aletleri. Bu, meselâ, askerler ketkende ya cenkke, meselâ, 30 dane zurna, 20 dane çubuqlı davul avlen kete ediler. Adamnıñ ruhunı köterile. Mana daa bir aletler bu qırımtatar aletleri. Bu da qaval, amma bu tilsiz qaval. Tilsiz demek, tilli muştugi bar, bu muştuksız. Temiz, bu sesi bölen hamış sesi, yel ses kele. Mana, dan da bir aletler bar, bu da eski, bunıñ adı duduk. Duduk. Er millet özünce adı. Bu söz duduk bizden de çıqqan, bizde de bar edi. Şunda evelden naz ayta ediler, Paranı bergen dudugı çalar. Bu da eski, bunıñ adı tulup zurna. Qısmet olsa, şimdi davul olur, çubuqlı davulnen çalına baba. Bu da askerlerde çalınaydı. Han sarayında da tura, müzeyde bölenşiler. O, Şotlandiya milleti çalandı o tarafta. Türkiye, Kavkaz. O qadar çoq aletler, siz olarnı qaydan aldıñız? Kollektsiyañızda qaydan peyda oldı olar? Aves, olar er yerde olmay. Aves olacañ, kiteceñ. Mesele, tulup zurnanı, mana bu şimdi qoyğan zurnanı, o Moldaviyağa bardım. Moldaviyağa ustalarnı taptım, sumarladım. Añlattım size, bizde nas kelişken nas alet bar dep, zurna. Moldaviyadan. Bonı da Moldaviyadan ketirdim. Bu nedir? Bu, bu nay. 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 Bu, bu, bu da qamış qaval. Enver Özenbaşlı muzıkal faaliyeti devamında bir çoq çetel memleketlerde bulundı, yarışlarda iştirak etti, Qırımda belli olğan Qara deñiz ansamblinde çalıştı. 1990-ncı senesi alâ daa faaliyet köstergen Qırım folklor ansambliniñ meydanğa ketirilmesinde iştirak etti. Bugünki künde Qırımda Enver Özenbaşlını bilmegen yoqtır. Bir çoq insanlar öz toylarında aynı bu çalğıcını körmege arz ete. Şimdi onıñ asıl zenaatı biznestir, lâkin göñül kene de tuvğan milliy muzıkağa tarta. Bu ihtiyacnı o toylar yardımınen qanatlendire. Qırımtatar halq muzıkasını saqlap qalmağa yardımcı olğan toylar eski adetlerimiz boyunca yapılmaq kerek, dep ayta usta çalğıcı. Toylar ola, biz çalamız. Temiz adet, tatar adetleri nasıl biz unutılğan, hına geceleri, çıraq oyunları, nişan, köz aydınler, episi adetler nasıl, urbalarnı da kiydireler o qadar. Televizion syomşiklerimiz olsa da, onı çekip bir film kösterse. E onı kerek er afta televizorde köstermege. Halq onı körmek kerek. Mana men özüm çoq kördim. O qadar göñlüñ köterile, aves ölecem, qısmet olsa, belkim balalarımızğa biz de böyle isteyik yapmağa. Bizim tatar muzıkaların kene tırışmaq kerek, yahşı çalmağa, kaçestvenno, professional. Çünki o bek Teoriyağa baqqanda pek bay muzıkamız. Çoq ritmalı, koloritleri, lad, çoq ladları bar bizim muzıkada. Onıñ içün oña çalışmaq kerek. Ezi dülber köstersek, progress olacaq. Bizim halq, gençler amma da bizim avalarnı sumarlacaq, begenecekler. İ o da kerek şar türkücilerimizge. Türkücilerimizge çoq çalışmaq kerek. Enver Özenbaşlınıñ ailesi de muzıka aleminde yaşay. Ömür arqadaşı Ayşe hanım eski qırımtatar yırlarını ustalıqnen icra ete. Eki bugul bir derede Suv içer. Eki bugul bir derede Suv içer. Ekiden asret bir-birinden Qızı Zeynep yaş yırcı, oğlu Eskender em davul çala, em güzel de yırlay. Aluştadan esken yerler yüzüme vurdu, Balalıqtan ösken yerler közyaşı coştu. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyamadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım, ey güzel Qırım. Milletniñ ruhunı añlamaq isteseñ, onıñ folklorına, milliy muzıkasına diqqat et, dep aytalar. Bugün biz qırımtatar halq muzıkası ve onı diñleyicilerge yetkizgen istidatlı çalğıcılarımız aqqında ikâye ettik. Nevbetteki Qırımdan yansılar ise Qırımnıñ daa bir meraqlı saifesini açacaq. Körüşkence!